그렇게 하려고 합니다. 그래서 한 과당 한 10분 정도씩 해야 되기 때문에 굉장히 짧은 시간 메시지를 해야 되기 때문에 여러분들이 집중해서 꼭 받으시면 좋겠습니다. Entonces en la mañana nosotros nos gustaría compartir hasta el punto 6, que es el estado del hombre, así que tenemos que dar 10 minutos por lección, así que me gustaría que nos enfocáramos muy bien. 우리 인간론에 대한 인간이 누군가, 인간은 어떤 존재인가, 거기에 대한 내용을 지금 나누려고 합니다. 창세기 1장 26절부터 28절 한번 읽겠습니다. Y entonces nos gustaría compartir ahora acerca del hombre original. Esto está en Génesis 1 del 26 al 28, lo vamos a leer todos juntos. Génesis 1 del 26 al 28. 26절부터 28절입니다. Es Génesis 1 del 26 al 28. Entonces dijo Dios: hagamos al hombre a nuestra imagen conforme a nuestra semejanza, y señoree los peces del mar, en las aves de los cielos, en las bestias y en toda la tierra y en todo animal que se arrastra sobre la tierra. Y creó Dios al hombre a su imagen, a imagen de Dios lo creó, varón y hembra los creó, y los bendijo Dios y les dijo: fructificad y multiplicados, y llena la tierra y sojuzgadla, y señorea en los peces del mar, en las aves de los cielos y en todas las bestias que se mueven sobre la tierra. 하나님이 이르시되 우리의 형상을 따라 그렇게 됐습니다. Entonces nos dijo: a nuestra imagen. 여기서부터 삼위일체 하나님이 계시되어 있는 거죠. Desde aquí podemos ver al Dios Trino. 그리고 우리의 모양으로 그래요. Y nos dijo: a nuestra semejanza. 우리가 사람을 만들고 Hagamos al hombre. 그리고 목적이 뭐냐? 그들로 바다의 물고기와 하늘의 새와 가축과 온 땅과 땅에 기는 모든 것을 다스리게 하기 위해서 창조했습니다. ¿Y cuál es el objetivo? Para que señoree los peces del mar, en las aves de los cielos, en las bestias, en toda la tierra y en todo animal que se arrastra sobre la tierra. 모든 것을 다스리자. Para que conquiste todo. 우주 만물을 창조하신 것은 하나님인데 다스리는 것은 아담에게 줬어요. Entonces Dios creó toda la creación, pero la autoridad de gobernar se la dio a Adán. 이걸 보고 하나님의 대리 통치권자적인 위치로 아담을 만든 겁니다. Entonces significa que Dios hizo a Adán en ese estado para que pueda ser el gobernador en vez de él. 하나님이 모든 것 창조했으면 하나님이 다스려야 되는데 아담을 만들어서 하나님의 형상대로 만들어서 아담이 다스릴 수 있는 특권을 줬다니까요. Entonces Dios, al haber creado la creación, debería de estarlo gobernando, pero después de haber creado la creación le dio toda esta autoridad a Adán. 어마어마한 특권이죠. Entonces es una gran autoridad, un gran privilegio. 피조물이 감히 다스리는 권세를 갖게 됐다니까요. Entonces esta creación tuvo la capacidad de poder gobernar. 다스리는 특권을 갖게 된 거예요. Entonces recibió esta autoridad de poder gobernar. 얼마나 엄청난 존재로 창조했습니까? Entonces fue creado como un ser muy grande. 근데 27절에 보면 Pero en el versículo 27 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고 y creó Dios al hombre a su imagen, a imagen de Dios lo creó, varón y hembra los creó. 하나님이 그들에게 복을 주시며 하나님이 그들에게 이르시기를 생육하고 번성하고 땅에 충만하라, 땅을 정복하라, 바다의 물고기와 하늘의 새와 땅에 움직이는 모든 생물을 다스리라 하시니라. Y los bendijo Dios y les dijo: fructificados y multiplicados, llenad la tierra y sojuzgadla, y señoread los peces del mar, en las aves de los cielos y en todas las bestias que se mueven sobre la tierra. 이 하나님의 형상이 뭐냐? Entonces, ¿cuál es la imagen de Dios? 골로새서 1장 15절에 보면 그는 보이지 아니하시는 하나님의 형상이다. Entonces nos dicen en Colosenses 1:15 que esta es la imagen de Dios invisible. 고린도후서 4장 4절 마지막에 보면 그리스도는 하나님의 형상이다 그래 돼 있어요. Y si nosotros miramos en 2 Corintios 4:4, en la última parte nos dice que esta es la imagen de Cristo. 그러니까 인간을 어떻게 만들었냐? Entonces, ¿cómo fue creado el hombre? 그리스도의 형상으로 만들었다. Fue creado en la imagen de Cristo. 하나님은 영이세요. Entonces Dios es espíritu. 근데 예수님이 이때도 계셨거든. Pero Jesús estaba en ese entonces también. 눈에 이 당시에 보이지 않는 그리스도의 형상을 눈에 보이는 존재로 만든 게 아담입니다. Y entonces el hacer esta imagen invisible de Cristo a un hombre para que se pueda ver a los ojos es Adán. 근데 이 창조 원리가 굉장히 중요해요. Pero estos principios de la creación son muy importantes. 몇째 날에 뭘 만들었냐를 외울 필요도 없고 그게 중요한 포인트가 아니고. Entonces no hay necesidad de memorizar qué hizo tal día y todo esto, porque esto no es el punto. 창세기 1장에 보니까 물고기를 만드시기 전에 물이 있었어요. Entonces en Génesis 1 podemos ver que antes de crear los peces estaba ya el agua. 물고기는 반드시 물 속에 있을 때만 행복하고 참 평안함을 누리도록 창조하셨어요. Y los peces fueron creados para que cuando estuvieran dentro del agua fueran más felices y tuvieran la mayor paz. 물고기가 물을 떠나는 순간부터 모든 것이 고통이 되고 모든 것이 문제가 돼요. Y desde que el pez sale del agua, entonces todo es un sufrimiento y todo es un problema.
물을 떠난 고기의 모든 고통의 시작은 물 속에서 나온 거기 때문에 고통받는 겁니다. El dolor de todo el pez que se separa del agua sale desde el momento en donde él sale del agua. 물고기 힘으로는 물 속으로 다시 들어갈 능력이 없어요. Y con el poder de este pez no puede entrar al agua de nuevo. 나무는 어떻게 만들었냐? ¿Y cómo fueron hechos los árboles? 나무를 만들기 전에 땅이 있었다니까. Entonces antes de hacer los árboles estaba la tierra. 나무의 행복은 땅 속에 있어요. Y entonces la felicidad de la tierra, de este árbol está en la tierra. 나무가 땅 속에서 뿌리가 뽑히는 순간부터 모든 것이 고통이고 모든 것이 문제가 되는 Y 거예요. desde que ese árbol es arrancado de la tierra, entonces todo es un sufrimiento y todo es un problema. 그럼 빨리 물고기의 고통을 끝나게 만들고 나무의 고통을 끝나게 만들 수 있는 길은 딱 하나밖에 없다니까요. Entonces solo hay un camino para terminar rápidamente con el sufrimiento del pez y también con el sufrimiento de este árbol. 나무 혼자 힘으로는 땅 속에 들어갈 수가 없어요. El árbol por sí solo no puede meterse a la tierra de nuevo. 물고기를 반드시 누군가가 다시 물 속에 넣어야 되고 Alguien tiene que meter a este pez al agua. 나무 뿌리를 반드시 다시 땅 속에 묻어줘야 돼요. Y también este árbol tiene que quedar en tierra, alguien lo tiene que enterrar. 창세기 1장 26절에 27절에 인간은 하나님의 형상대로 창조됐다는 말이 뭡니까? En Génesis 26 y 27, ¿qué significa que el hombre quedó a Dios a su imagen? 인간은 하나님과 함께 있을 때 가장 행복한 존재, 영적 존재로 만드신 거예요. El hombre fue creado para ser el ser más feliz cuando está junto con Dios. 왜 인간이 행복이 없는가? ¿Y por qué el hombre no tiene la felicidad? 왜 인간의 모든 인생 자체가 다 고통과 문제의 연속인가? Porque es que la vida del hombre está continuamente en dolor y sufrimiento. 인간이 하나님을 떠나 있기 때문에. Es porque el hombre se separó de Dios. 저는 돈 많으면 행복한 줄 알았어요. Yo pensé que si yo tenía mucho dinero iba a ser feliz. 제 어릴 때 옛날에 꿈이 뭔지 아세요? ¿Cuál era mi sueño desde que era pequeño? 빨간 스포츠카 컨버러블 뚜껑 열리는 차에 Entonces en andar como en un carro convertible rojo que en donde se abre también la capucha. 플레이보이 같은 그런 데 나오는 금발의 8등씩 미녀를 태우고 Y tener también a una supermodelo rubia como las que se ven en las revistas. 하이웨이 고속도로를 질주하는 거예요. Y entonces andar en una carretera recta y acelerar todo lo que yo pueda. 여기 보니까 뚜껑 열리는 그 큰 택시 있더라고. Y entonces yo veo que también hay taxis convertibles por aquí. 그 이상한 아저씨들이 몰고 다니던데 Pero hay señores muy raros manejándolos. 그런 차 몰고 쫙 달리면 행복할 줄 알았어요. Yo pensé que si yo podía subirme en uno de estos carros y manejar, yo iba a ser feliz. 그런 백인 여자 앉혀본들 말도 안 통하고 Y aunque haya una mujer rubia así, yo no podría comunicarme con ella. 과속하다 보면 경찰한테 잡히게 돼 있어. Y entonces si yo aceleraba mucho, claro que los policías me atraparían. 쿠바는 날이 뜨거워서 뚜껑 열고 다니면 머리에 땀 나요. Y entonces como Cuba es muy caluroso, entonces yo estaría corriendo por esta carretera y sudaría mucho. 뭐가 행복입니까? Pero ¿qué es la felicidad? 저 푸른 초원 위에 Entonces dentro de, digamos, esta llanura verde. 그림 같은 집을 짓고 Entonces tener una casa así como de un dibujo. 사랑하는 아내와 아이들 데리고 깔판 깔아놓고 과일 갖다 놓고 고기 구우면서 호호 하하 하면서 입에 한 입 넣어주고 한 입 먹고 이게 행복입니까? Entonces es acaso tener esta casa de sueños, estar con su esposa querida y sus hijos queridos allí en esta casa y tener como un patio en donde uno tiene frutas y también uno puede hacer carnes y uno dice jojo jaja y entonces está alimentando a estas personas y le está dando esta comida a cada uno de sus seres amados. ¿Esto es la felicidad acaso? 목욕하면 하루가 행복하대요. Cuando uno se baña uno es feliz un día. 머리를 자르면 3일이 행복하고 Cuando uno se corta el cabello es feliz 3 días. 옷을 사면 일주일이 Y si 행복하고 se compra ropa es feliz una semana. 차를 사면 한 달이 행복하고 Y si se compra un carro es feliz un mes. 결혼하면 3개월이 행복해요. Y si se casa es feliz 3 meses. 여기 또 누가 왔는지 아세요? Entonces, ¿quién más está aquí? 여기 한국에서 누가 왔는지 아세요? ¿Quién más vino de Corea? 오직 예수가 그래서 이 복음과 성경의 전도 당대 세경마에 결론 내린 신혼부부가 결혼하고 신혼여행을 지금 여기로 왔다니까. Una pareja que verdaderamente tiene la conclusión en solo el Evangelio de Jesús y solo el Evangelio de la Biblia y también el evangelismo de la Biblia y también la evangelización mundial en esos tiempos y tuvieron esa conclusión, se casaron y vinieron aquí como su luna de miel. 바닷가를 갔냐? Entonces, 바닷가를 안 갔어요. no han ido a la playa 어쩌면 못 가고 갈 수도 있어. y puede ser que no vayan antes de irse. 바다가 중요한 게 아니라니까. Es que la playa no es lo importante, 여기 왔다니까. es que ellos están aquí. 신혼여행을 여러분들하고 함께 하려고. Y entonces su luna de miel es con ustedes. 쿠바의 예수가 그리스도신. 자, 또 한번 일어나 보세요. 뒤로 A 한번 ver, 돌아보세요. yo creo que ahí los van a ver, 신혼부부. nuestros recién casados. 자, 박수. 우리가 방을 어떻게 짰는 줄 아세요? 방 배치를? Entonces, ¿cómo habíamos tenido las habitaciones? 처음에는 신혼부부도 남자
여자는 여자끼리 나누었다니까. Al principio incluso las parejas estaban divididos, los hombres con hombres y mujeres con mujeres. 감히 지금 쿠바 보고만 하는데 여 호텔에서 뭔 짓을 하려고. Entonces están haciendo la evangelización de Cuba, entonces no tendría que estar haciendo algo más. 주님만 바라봐야지. Tienen que ver solo al Señor. 근데 이제 리더하는 목사님이 그래도 신혼부부인데 같이 자게 해주자. Pero nuestro pastor líder dijo que aunque son recién casados y tenemos que permitir que compartan un cuarto. 걔 지금 같이 자고 있어요. Y están ahí compartiendo un cuarto. 쿠바에서 허니문 베이비가 태어나기를 주의 이름으로 축복합니다. Entonces los bendigo en el nombre del Señor para que puedan tener un bebé de Cuba. 이름을 신혼부부가 조는 거는 무죄예요. Entonces digamos que los recién casados se gusten no es un pecado. 용서해줘야 돼. Es que algo que podemos perdonar. 왜냐? ¿Por qué? 오늘 본문하고 똑같거든. 생육하고 번성하고 충만하고 정복하고 다스리려고. Porque es como el pasaje que lo dije hoy, nos dice fructificar y multiplicar, llenar la tierra, eso, juzgarla y señorear en todo. 많이 낳아야 돼요. Entonces tienen que multiplicarse. 저도 아이가 넷입니다. Entonces yo tengo 4 hijos también. 아들 둘, 딸 둘. Tengo 2 hijos y 2 hijas. 저는 한 50명도 놓을 수 있는데 Entonces yo podría tener 50. 아내의 인생이 애 키우다가 끝날 것 같아가지고 Pero tal vez mi esposa se enojaría mucho terminando su vida criando hijos. 넷만 놓기로 했습니다. Entonces solo voy a tener 4. 이제 중요한 게 뭐냐? Pero ¿qué es lo importante? 단순하게 생육하고 번성하는 게 아니라 온 땅에 충만하고 정복하고 다스려야 된다니까. Entonces no simplemente es importante fructificar y multiplicarse, sino verdaderamente es juzgar y señorear. 하나님의 형상을 가지고 Con la imagen de Dios. 예수가 그리스도라는 비밀을 가지고 Con el misterio que Jesús es el Cristo. 다스리는 거예요. Es el gobernar. 그런데 요한복음 4장 24절을 보세요. Pero si nosotros miramos en Juan 4:24, 하나님은 영이시니 podemos ver que Dios es espíritu. 인간은 영적 존재입니다. El hombre es un ser espiritual. 동물하고 틀려요. Es diferente a los animales. 하나님과 대화하고 하나님하고 소통하고 하나님께 경배할 수 있는 존재로 만들었다니까. El hombre fue hecho como un ser que puede tener comunión con Dios, que puede conversar con Dios y que puede tener esta comunicación con Dios. 그리고 흙으로 사람을 만들어 놓고 난 다음에 창세기 2장 7절에 보면요. Y si miramos que el hombre fue creado con polvo y después en Génesis 2:7. 여호와 하나님이 땅의 흙으로 사람을 지으시고 생기를 그 코에 불어넣으시니 사람이 생명이 된지라. Nos dice, entonces Jehová Dios formó al hombre del polvo de la tierra y sopló en su nariz aliento de vida y el hombre fue un ser viviente. 그 코에 생기를 불어넣었어요. Y entonces sopló en su nariz aliento de vida. 그게 에스겔 37장에 생기야 들어가라 했을 때 들어갔던 그 생기. Y es esta vida que en Ezequiel 37 nos dijo que cuando se declaró que entrara la vida dentro de ellos entró. 이 생기가 뭘까? ¿Qué es este aliento? 로마서 8장 2절에 보면 생명의 성령의 법이 그렇게 돼 있어요. Y entonces en Romanos 8:2 nos dice la ley de la vida en el espíritu. 그 생기가 성령입니다. Y entonces este aliento de vida es el Espíritu Santo. 그래서 인간은 생명이 됐어요. 살아있는 영적 존재가 됐다는 거예요. Y por eso es que el hombre se volvió un ser viviente, un ser espiritual viviente. 하나님의 성령이 함께하는 영적 존재였어요. Y fue un ser espiritual con el que el Espíritu de Dios estaba. 얼마나 지혜와 능력이 뛰어났냐. Verdaderamente su intelecto y su capacidad era tan grande 수많은 모든 동물들의 이름을 다 지어줬어요. que le puso nombre a todos los animales. 여러분들 아이들 이름 짓기 힘들지 않았어요? Y para ustedes fue difícil incluso poner el nombre de sus hijos. 근데 아담이 모든 동물의 이름을 지어줬다는 거예요. Pero Adán le puso nombre a todos los animales. 하나님의 형상대로 지었으니 얼마나 많은 걸 부어넣겠어요. Fue creado en la imagen de Dios, entonces ¿cuántas cosas le habrá puesto Dios a estas personas? 그런 권세를 주신 목적이 뭐냐? ¿Y cuál es el objetivo por el cual Dios les dio esta potestad? 창세기 1장 28절에 생육하고 번성하고 충만하고 정복하고 다스리는 데 사용하도록 하나님이 부어주신 Y 거예요. entonces Dios lo dio para que en Génesis 1:28 ellos se multiplicaran y fructificaran y sojuzgaran y también señorearan sobre todo. 하나님이 창조한 피조 세계를 대리 통치할 수 있는 권세까지 권한까지 주신 거라요. Y hasta les dio la autoridad para gobernar en vez de él a toda la creación, a este mundo creado por él. 그리고 창세기 2장에 에덴의 엄청난 축복들, 각종 보석과 내 강이 흐르는 엄청난 환경 속에 주인공으로 아담을 딱 두었어요. Y también en Génesis 2 podemos ver que él les da también la bendición del huerto del Edén, en donde están todas las joyas y en donde hay 4 ríos y están todo tipo de bendiciones dentro de este huerto. 근데 창세기 2장 17절에 하나님과 아담 사이 약속을 하나 맺습니다. Pero podemos ver que en Génesis 2:17 Dios da una promesa a Adán. 동산 중앙에 있는 선악을 알게 하는 나무의 열매를 따먹는 날에는 정령 죽으리라. El día que comieres de este fruto de la ciencia del bien y del mal que está en medio del huerto, ciertamente
ciertamente morirás. 왜 그 약속을 하나 정했냐? ¿Por qué es que nos dio esta promesa? 인간의 존재, 정체성, 네가 누군지를 알게 하기 위해서. Es para que sepas quién eres tú, cuál es tu identidad. 하나님과의 사이에서는 하나님의 형상대로 창조되어 모든 피조계를 다스릴 수 있는 대리 통치권자의 권한을 가진 존재예요. Entonces, para los ojos de Dios es un ser creado a la imagen de Dios que tiene toda esta autoridad, todas las bendiciones para gobernar sobre toda la creación que Dios hizo. 그런데 한편으로 하나님과 인간 사이에 또 다른 부분이 하나 있어요. Pero también entre Dios y el hombre hay otra cosa que hay que tener en mente. 선악을 알게 하는 나무를 따먹나는 정령 죽을 수 있는 존재. Entonces es un ser que si come del árbol de la ciencia del bien y del mal va a morir ciertamente. 이때 아담의 상태는 뭐냐? 죄를 지을 수도 있고 안 지을 수도 있는 상태예요. El estado de Adán en ese entonces era un estado en donde podía pecar y no podía pecar. 근데 창세기 3장 사건 이후로 인간이 하나님을 떠나는 순간, 하나님의 영이 떠난 순간은 모든 하는 행위가 죄를 지을 수밖에 없는 상태가 돼버려요. Pero después de Génesis 3, entonces todo lo que hacía este hombre, todo lo que él hacía separado de Dios es algo que es un pecado. 숨 쉬는 것도 죄예요. El respirar es un 밥 pecado. 먹고 자는 것도 죄가 되는 El comer, 거예요. el dormir es un pecado. 왜? ¿Por qué? 하나님 앞에 의롭다 인정받을 육체가 없기 때문에. Porque no puede ser justificado por Dios. 근데 예수를 그리스도로 영접하게 된 사람은 어떻게 되냐? 하나님의 자녀는 Pero los hijos de Dios, aquellos que aceptaron que Jesús es de Cristo, ¿cómo son? 죄를 지을 수도 있고 안 짓는 싸움을 할 수 있지만 죄를 지어도 구원받을 수 있는 상태가 돼요. Entonces, aunque pueden pecar y no pecar, aunque pequen, están en un estado de salvación. 천국으로 가면 어떻게 되냐? Entonces, ¿qué pasa cuando vamos al cielo? 죄를 지을 수 없는 상태가 돼요. Estamos en un estado en donde no podemos pecar. 그게 영화로운 상태가 돼요. Y eso es un estado de gloria. 근데 처음에는 어떻게 했냐? Pero al principio 자유의지를 주셨어요. les dio este libre albedrío. 하나님의 말씀을 따를 수도 있고 거부할 수도 있는. Y entonces pueden seguir la palabra de Dios y que también pueden negar la palabra de Dios. 예를 들어 볼게요. Por ejemplo, 쿠바에 여자가 한 명밖에 없다. digamos que hay solo una mujer en Cuba. 남자도 나 혼자밖에 없다. Y digamos solo hay un hombre en Cuba. 근데 그 여자가 나를 사랑한다. Y digamos que esta mujer me ama. 당연한 거지. Y entonces si yo soy el único hombre que está en Cuba es natural. 선택의 여지가 없어요. Entonces no hay manera de elegir. 그런데 너무너무나 많은 여자가 있다. Pero hay muchas mujeres, digamos. 다 예뻐. Y todas son hermosas. 한 500명의 여자가 있는데 다 예쁜데 한 명이 못생긴 여자가 있어요. Digamos hay alrededor de 500 mujeres, todas muy hermosas, pero hay una mujer feita. 근데 왕이 가장 못생긴 여자를 딱 선택했다. Pero digamos el rey elige a la más fea. 그럼 은혜지. Es gracia. 감격이지. Es una emoción. 하나님은 아담을 로봇처럼 만든 게 아니에요. Entonces Dios no creó a Adán como un robot. 무조건 나한테만 복종하게 만든 게 아니라니까. No lo hizo para que solo automáticamente se rindiera ante Dios. 그러면 재미없는 거예요. Entonces no es divertido. 복종하게 만들었으니까. Porque ya lo hizo para que le diera gloria. 거절할 수도 있는데도 불구하고 나를 선택한다면 Entonces aunque lo pueden negar, que me elija. 그게 기쁨이 되는 거예요. Esto es una felicidad. 그래서 하나님이 거절할 수 있는 능력까지도 줬다니까. Y entonces Dios nos dio este poder para negar también. 하나님과 아담과 사이에는 대리 통치권은 부여받았지만 완전히 종된 신분, 하나님 앞에서 정령 죽을 수도 있는 존재가 되어 있어요. Y entonces aunque recibió toda esta potestad para gobernar ante Dios, él puede ser un ser que tiene que elegir a Dios. 피조계 전체를 볼 때는 거의 하나님과 같은 존재가 됐다니까. Y entonces para toda la creación el hombre era como Dios casi. 하나님이 해야 될 다스리는 통치권을 갖고 있습니다. Porque él tenía la autoridad de gobernar, es lo que tenía que hacer Dios. 시편 8편 4절에서 8절에 보면 Y si nosotros miramos el Salmo 8 del 4 al 8. 5절에 그를 하나님보다 조금 못하게 하시고 영화와 존귀로 관을 씌우셨다. Entonces nos dice en el versículo 5 que lo hizo poco menor que Dios y que fue coronado de gloria y de honra. 거의 하나님보다 조금 못한 상태로 아담을 만들었다. Entonces Adán fue hecho un poco menor que Dios. 천사의 능력이 뛰어나지만 천사는 하나님의 형상대로 창조 안 됐어요. Entonces aunque los ángeles son destacantes, ellos no pueden tener esta imagen de Dios. 인간만 하나님의 형상대로 창조했어요. Solo el hombre fue creado a imagen de Dios. 그 어떤 동물들, 짐승들도 인간만 하나님의 형상대로 창조했어요. Entonces cualquier animal, ninguna bestia puede ser igual que Dios. Solo el hombre fue creado a imagen de Dios. 창세기 5장 3절에 보면 Y si nosotros miramos en Génesis 5:3, 아담은 130세에 자기의 모양 곧 자기의 형상과 같은 아들을 낳아 이름을 셋이라 하였고 entonces nos dice que Adán tuvo un hijo a su semejanza conforme a su imagen y llamó su nombre Set. 심지어 하나님의 아들이라고 일컬을 정도의 축복까지도 주신 거예요. Entonces incluso él tuvo la bendición de ser llamado hijo. 골로새서 1장
15절에 보면 Y si nosotros miramos en Colosenses 1:2, 그는 보이지 아니하는 하나님의 형상이요 모든 피조물보다 먼저 나신 자다. y que es la imagen del Dios invisible que es primero que toda creación. 예수 그리스도와 함께 할 수밖에 없는 존재, 그 형상대로 만든 존재가 원래 인간이었어요. Y entonces el hombre que fue creado de esta imagen de Jesucristo, que tenía que estar con Dios, fue el hombre. 어떻게 하면 이 축복을 계속 누리냐? ¿Y cómo podemos seguir disfrutando de esta bendición? 하나님과의 약속만 딱 지키게 된다면, Tenemos que guardar la promesa que se hizo con Dios. 이 약속을 어기면 완전히 죽을 수 있어요. Y si se viola esta promesa, tiene que morir. 그는 저주의 언약이 아니요, Pero no es un pacto de maldición, 하나님과 아담과 인간 사이의 관계를 나타내는 언약이에요. sino es un pacto que muestra la relación que el hombre tiene con Dios, con Dios, con Adán. 인간은 하나님 앞에서 완전히 종된 존재요, 피조물이라는 것도 인식해야 된다. Y entonces el hombre tiene que reconocer que ante Dios simplemente es creación y que es un ser que está como siervo. 다음 사탄입니다. 다음 장. Luego vamos a ver Satanás, la siguiente página. 창세기 3장 1절에 7절을 보겠습니다. Entonces vamos a ver Génesis 3 del 1 al 7. 1절로 보니까 그런데 뱀은 여호와 하나님이 지으신 들짐승 중에 가장 강교하니라. Entonces el versículo 1 nos dice, pero la serpiente era astuta más que todos los animales del campo que Jehová Dios había hecho. 근데 여기는 강교하다라고 되어 있지만 이 용어가 원래 에덴 동산에서는 최고로 지혜롭다라고도 쓰여졌어요. Entonces esta palabra astuta, nos lo dice aquí astuta, pero esta palabra originalmente significa la más sabia en toda Edén. 가장 지혜로운 동물. Entonces era el animal más sabio. 아담이 혼자 있는데 옆에 갈빗대를 하나 빼서 하와를 만들었죠. Entonces cuando Adán estaba solo, entonces Dios quita una costilla y hace a Eva. 갑자기 하와를 만들어주니까 아담의 주 관심사가 오직 하나님께 찬송과 영광과 존귀를 돌리는 것에서 약간 하와한테 은혜를 받기 시작했어요. Entonces cuando el estado de Adán era el de solo ver y glorificar y exaltar y honrar el nombre de Dios y solo fijarse en Dios, cuando surgió Eva, un poco su mirada se desvió a Eva. 내 뼈 중에 뼈요, 내 살 중에 살이다. Y le dijo que era la carne de su carne y hueso de su hueso. 그러니까 아담은 하나님도 바라보지만 안에 보니까 너무 좋은 거예요. Y entonces aunque Adán estaba viendo solo a Dios, también cuando miraba a su esposa se sentía muy feliz. 안 그렇겠습니까? ¿No creen que sería así? 예를 들어서 쿠바에서 갑자기 한국 사람 한 명 딱 만나도 반가운데 Por ejemplo, cuando digamos nos encontramos en Cuba con un coreano, estaríamos muy felices. 다 동물 식물밖에 없는데 사람은 자기 혼자 있는데 갑자기 자고 눈 떴더니 예쁘장하게 생긴 자기와 똑같은 게 한 명 생겼단 말이에요. Pero digamos que todo lo que veía este Adán eran animales a su alrededor, pero un día se despierta y ve a alguien igual que él, a alguien muy hermosa. 하나님보다 더 사랑하는 게 우상숭배잖아요. Entonces él ama más a algo que a Dios es su idolatría. 점점점 아담은 하와에게 많은 관심이 가기 시작했어요. Y entonces poco a poco más se fue el interés de Adán a Eva. 하와가 좋아하는 게 뭐냐? Entonces, ¿qué es lo que a Eva le agradaba? 여자가 좋아하는 게 있어요. ¿Qué es lo que a las mujeres les gusta? 굉장히 화려하고 Entonces las cosas que sean como muy 지혜로운 거, hermosas o muy sabias. 멋진 거. O las cosas que sean muy admirables. 근데 동물 중에 딱 보니까 또 남편이 너무 자기 좋아하면 또 남편의 매력이 없거든. Y entonces cuando el hombre se fija demasiado en la mujer, entonces los hombres como no se alejan un poco, las mujeres se alejan un poco del hombre. 동물 중에 누가 더 좀 좋을까 딱 봤는데 가장 지혜로운 동물이 하나 딱 보였다. Y entonces ella se fijó cuál será, entonces de los animales se empezó a fijar y vio al más sabio de los animales. 그게 뱀이요. Era la serpiente. 뱀 좋아하는 분 손 들어보세요. Entonces levanten a las personas que les gustan las serpientes. 과테말라를 가니까 이구아나를 먹는다. En Guatemala comen iguanas. 뱀 먹어본 분 손 들어보세요. ¿Alguien que haya comido serpientes, levante la mano? 저는 많이 먹어봤는데. Yo he comido mucho. 계시네요. Yo creo que sí hay un 그 당시에는 징그럽다라는 게 없었어요. Y en ese entonces no teníamos asco de eso. 하나님을 떠나는 것부터 징그럽다, 더럽다, 무섭다 이런 게 시작됐지. 그 당시에는 뱀이 징그러운 존재가 아니라니. Desde el momento en el que causó la separación de Dios, entonces empezó el asco, el repudio y el odio por la serpiente, pero en ese entonces no tenía esto. 굉장히 아름다운 존재였어요. Era un ser muy hermoso. 뱀 중에 아름다운 뱀들이 있거든. Entonces hay serpientes hermosas también. 일명 꽃뱀 이런 거. Entonces estas serpientes que son como de flor. 화려했다니까. Entonces eran como muy admirables. 관심이 뱀에게 굉장히 많이 Y 갔어요. entonces tenían mucho interés en la serpiente. 근데 놀라운 거는 그 관심을 두고 있던 존재에 의해서 중요한 하나님의 언약의 말씀을 놓치는 통로가 되기 시작해요. Pero al interesarse en ese animal, entonces se volvió un canal para perder la palabra de Dios, que es lo más importante. 뱀이 여자에게 물어 이르되 Entonces la serpiente dijo a la mujer. 하나님이 참으로 그랬어요. Entonces dijo, con que Dios os ha dicho. 이거부터가 전략입니다. Desde este punto es ya un engaño. 하나님은 언제나 참되고 시작도 참되고 진행도 참되고 끝도 다 참된 분인데
진짜 하나님이 참으로 그렇게 물었어요. Y entonces Dios desde el principio hasta el final y todo el recorrido y todo el proceso, Él es verdadero. Pero Él pregunta, ¿con que Dios os ha dicho? 너희에게 동산 모든 나무의 열매를 먹지 말라 하시더냐? ¿No comáis de todo árbol del huerto? 동산 중앙에 있는 선악을 알게 하는 나무만 안 먹으면 돼요. Entonces está bien si no comían solo el árbol que está en el centro del huerto, del árbol de la ciencia del bien y del mal. 딱 미혹합니다. Entonces la engaña. 참으로 하나님이 동산 모든 나무의 열매를 먹지 말라 했냐? Dios te dijo que no comieras de todo árbol del huerto, ¿verdad? 2절에 여자가 뱀에게 말하되 동산 나무의 열매를 먹을 수 있다. Y entonces en el versículo 2, si la mujer respondió a la serpiente, del fruto de todos los árboles del huerto podemos comer. 3절에 동산 중앙에 있는 나무의 열매는 하나님의 말씀에 그렇게 했어요. Pero en el versículo 3, pero el fruto del árbol que está en medio del huerto dijo Dios. 자, 하나님의 말씀이라면 정확해야 되잖아요. Y si es la palabra de Dios, tiene que ser precisa. 희미하면 안 돼요. No tiene que ser algo nublado, 섞어도 mezclado. 안 돼요. No tiene que ser mezclada. 변질돼도 안 돼요. No puede ser corrupta. 먹는 날에는 정령 죽으리라는 것이 창세기 2장 17절에 정확한 하나님의 말씀이에요. Y entonces en Génesis 2:17 dice, el día que comieres ciertamente morirás. 근데 너희는 먹지도 말고 만지지도 말라 너희가 죽을까 하노라 그렇게 말해요. Pero el versículo 3 dice, no comeréis de él ni le tocaréis para que no muráis. 갈라디아서 1장 6절 12절 우리나 하늘에서부터 내려온 천사라도 다른 복음을 전하면 저주를 받는다고 돼 있다. Gálatas 1, del 6 al 12 nos dice que si aún nosotros o aún un ángel del cielo viniera a compartir nosotros el evangelio, sea anatema. 계시록에 보면 이 기록된 말씀 외에 다른 말씀을 더하거나 빼면 생명책에서 빼고 저주가 되어진다고 돼 있어요. Entonces en Apocalipsis nos dice que si nosotros quitamos algo de la palabra de Dios, entonces también nuestro nombre será guardado el libro de la vida, y si añadimos, entonces se añadirán las maldiciones que está en la Biblia también. 말씀이 희미해져 버립니다. Entonces esa palabra se empieza a perder poco a poco. 고린도후서 4장 4절에 이 세상 신이 복음의 광채가 비치지 못하도록 혼미케 하는 전략이 이때부터 나왔다니까. Entonces podemos ver aquí la estrategia de 2 Corintios 4:4 que el Dios de ese siglo y él nubla para que el evangelio de la gloria de la luz para que la luz del evangelio de la gloria de Cristo no pueda resplandecer. 희미해지자마자 4절에 바로 사단이 공격합니다. Y entonces desde que esto está nublado, Satanás ataca de inmediato. 뱀이 여자에게 이르되 Entonces la serpiente dijo a la mujer, 너희가 결코 죽지 아니하리라. no moriréis. 하나님의 말씀은 정령 죽으리라고 했는데 하나님의 말씀을 희미하게 잡으니까 사탄은 결코 죽지 아니한다고 말씀을 완전히 뒤집었어요. La palabra de Dios dice ciertamente moriréis, pero cuando ella empezó a perder la palabra un poquito, entonces Satanás ataca y él dice totalmente lo contrario a la palabra de Dios, diciendo no moriréis. 심지어 그걸 먹는 날에는 너희 눈이 밝아진다. Incluso si no sabe Dios, el día que comiereis de él serán abiertos vuestros ojos. 최고로 미혹했어요. Fue el mejor engaño. 하나님과 같이 된다. Serás como Dios. 하나님과 같이 된다. Vas a ser como Dios. 하나님보다 조금 못하게 지음받은 게 아담이거든. Entonces Adán había sido hecho poco menor que Dios. 하나님처럼 된다가 어느 영역일까요? Y entonces verdaderamente el ser hecho como Dios es algo que no se puede imaginar. 뭔지는 모르지만 정령 죽지 않는 그 위에 것까지 가고 싶은 거예요. Y entonces no sabían qué era exactamente, pero ellos querían subir a esto de no morir ciertamente. 또 선악을 알 줄을 하나님이 아십니다. Y entonces sabréis el bien y el mal. 이 말은 뭐냐? ¿Qué significa esto? 하나님이 네가 저거 따먹어 버리면 눈도 밝아지고 하나님하고 똑같이 되고 선악도 마음대로 분별할 수 있는 능력까지 하나님이 갖고 있는 마지막 영역까지 올 거기 때문에 못 따먹게 만든 거다. 저거 먹어라. 그렇게 속인 거죠. Entonces es el engaño de decir, Dios sabe que tú vas a saber el bien y el mal y vas a ser como Dios en todos los aspectos, vas a saber y juzgar qué es el bien y el mal, vas a tener esta última escalón de diferencia que tenías con Dios, lo vas a poder hacer uno y vas a poder ser Dios. Entonces Dios por eso no quieres que coma. 6절에 보니까 그 나무를 본즉 먹음직도 하고 보암직도 하고 지혜롭게 할 만큼 탐스럽기도 한 나무다. Y entonces el versículo 6, y vio que era agradable a los ojos, árbol codiciable para alcanzar la sabiduría. 여자가 그 열매를 따먹고 자기와 함께 있는 남편에게도 주매 그도 먹은지라. Y tomó de su fruto y comió, y dio también a su marido, el cual comió así como ella. 이럴 때 부부싸움을 해야 된다. Aquí es cuando se tiene que ocurrir una lucha entre los esposos. 옆에 아담이 있었어요. Aquí estaba Adán. 하와가 따먹으려면 기사대기를 한 대 돌려야 된다. Y entonces cuando Eva quería comer, le tenía que pegar una cachetada. 일로 와. Entonces ven aquí. 네 지금 저거 먹으면 정령님 일로 와 그래야 Tiene que 된다니까. decir, ven aquí, si tú comes de esto te vas a morir.
너희 집안 식구가 원수리라 이런 말씀이 있다니까. Y entonces está la palabra que dice que los que son la familia son los enemigos. 부부 싸움은 말씀 놓칠 때 한 번씩 해야 돼요. 무조건 안 하는 게 Y entonces 아니야. cuando se pierde la palabra rápidamente tiene que corregirse eso, tiene que ocurrir esta pelea. 초대교 때 아나니아 사피라가 부부 싸움 안 하고 둘이 마음이 맞아고 둘이 다 죽었다니까. Y entonces en la iglesia primitiva Ananías y Zafira no se pelearon, sino que ambos estaban en el mismo corazón y por eso fracasaron ambos. 아담 먹는 거 딱 봤더니 안 죽어. 정령 죽는다 그랬는데. Y entonces al comer, 하와 entonces, 먹는 거 보니까 cuando vio a Eva comer, entonces ella comió y no se murió de inmediato. 안 죽네. Entonces, no se murió ciertamente. 자기도 먹었어. Entonces él comió también. 그때 눈이 밝아졌어. Y aquí se abrieron sus ojos. 영안이 밝아진 게 아니야. No los ojos espirituales, 육안이 밝아졌어. sino los ojos de la carne. 부끄러워졌어. Entonces ellos tuvieron vergüenza. 그 7절에 무화과 나무 잎으로 치마를 했어 입었어. Y en el versículo 7 ellos se cosen hojas de higuera para vestirse. 자, 왜 이거 성경을 읽었습니까? Porque es que leímos esta parte. 사단의 핵심 전략이 있잖아요. Porque está el núcleo del engaño de Satanás. 사단의 정체가 뭐냐? Entonces, ¿cuál es la identidad de Satanás? 타락한 천사예요. Es un ángel caído. 에스겔 28장 12절에 14절에 보면 En Ezequiel 28 del 12 al 14. 그는 완전한 도장, 지혜가 충족했다고 온전히 아름다웠다니까. Y nos dice que él era un ser perfecto, que él era lleno de hermosura. 소고와 비파가 이 사단을 이 타락하기 전 천사의 장에게 있었어요. Y que habían sido preparados Saterio y Arpa para el día de su nacimiento. 지원받던 날에 너를 위하여 이게 예비될 정도니까 얼마나 권세가 있는 천사장이었어요 처음에. Y entonces al principio habían sido preparadas esas cosas para cuando él fue creado. Entonces era un arcángel muy poderoso. 근데 마침내 불의가 드러났어요. Pero se halló iniquidad en él. 이사야 14장 12절에 14절. Y si miramos en Isaías 14 del 12 al 14. 특히 13절에 보면 네가 마음에 이르기를 내가 하늘에 올라 하나님의 뭇별 위에 내 자리를 높이겠다. 교만이 확 나왔죠. Especialmente en el versículo 13 nos dice que él intentó subir al lugar del Altísimo. Entonces que empezó a manifestarse este orgullo en él. 아담과 하와가 범죄하기 전에 하늘에서 사단 천사장이 먼저 타락하는 사건이 있었어요. Y entonces antes de que Adán y Eva fueron creados ya habían caído Satanás y estos ángeles del cielo. 이사야 14장 14절에 가장 높은 구름 위에 올라 지극히 높은 이와 같아지겠다. Y entonces en Isaías 14 nos dice que era el querubín más alto y que él quería ser como el Altísimo. 하나님에 대한 반역입니다. Entonces se rebela ante Dios. 하나님에 대한 대항이죠. Y entonces él se opone a Dios. 내가 하나님 같은 자리에 올라가겠다고 천사장이 대적을 했다니까. Y entonces este arcángel se opone a Dios y quiere subir a esta posición de Dios. 조금 전에 아담을 미혹시킨 거하고 똑같죠. Es lo mismo que el engaño de Adán en este 네가 punto. 하나님처럼 될 수 있다. Tú podrás ser como Dios. 사단의 전략은 똑같다니까. Entonces la estrategia de Satanás es la misma. 내가 하나님이 되고 Porque yo puedo ser Dios. 아내가 하나님이 되고 O que mi esposa puede ser Dios. 자식이 하나님이 O 되고 que los hijos pueden ser Dios. 돈이 하나님이 되고 O que el dinero puede ser Dios. 경제가 하나님이 O 되고 que la economía puede ser Dios. 성공이 하나님이 O 되고 que el éxito puede ser Dios. 명예가 하나님이 되고 O que el poder puede ser Dios. 큰 교회 만드는 게 하나님이 되고 O la gran iglesia puede ser Dios. 다 사단이 미혹하고 있는 거예요. Todo es un engaño de Satanás. 하나님보다 더 사랑하는 게 우상입니다. Entonces el amar algo más que Dios es la idolatría. 우상 숭배예요. Entonces es idolatría. 여기다가 누가 똥을 싸놓고 가만히 놔두면 어떤 일이 생깁니까? ¿Qué es lo que pasa cuando alguien defeca en estos lugares y se deja quieto? 어디서 왔는지 모르는데 파리들이 몰려가 붙게 돼 있어요. Y entonces no se sabe de dónde vino, pero empiezan a venir las moscas. 그 안에서 구더기들이 올라오게 돼 있다니까. Y entonces empiezan a surgir estos insectos de esto. 교만은 패망의 선봉이요 넘어짐의 앞잡이다. Y entonces podemos ver que esta arrogancia es lo que causa la destrucción al final. 여호와를 대적하는 자는 산산이 부서지리라고 돼 있어요. Y entonces nos dice que lo promete a Dios es lo que causa la mayor destrucción. 어디 감히 피조물 천사장이 하나님을 대적하고 Y entonces cómo es que esta creación se atreve a rebelarse ante Dios. 모든 피조계를 통치할 수 있는 대리청 통치권을 다 준 아담이 하나님을 대적하는 일을 사단의 말을 믿고 대적해 버렸다니까. Y entonces cómo es que este hombre que había sido bendecido con toda la autoridad de poder gobernar sobre todo escucha a Satanás y también se rebela ante 하나님의 Dios. 말을 믿은 게 아니라 뱀 속에 들어있는 사단의 말을 믿었기 때문에 창세기 3장의 저주가 시작된 겁니다. Y como no creyó la palabra de Dios sino la palabra de la serpiente que estaba utilizando Satanás, entonces eso es lo que ocurre en la maldición de Génesis 3. 심지어 계시록 12장 1절 9절을 보면 하늘에 3분의 1 되는 별을 데리고 쫓겨나서 땅에 떨어졌어요. En Apocalipsis 12, el 1 al 9 nos dice que él vino con una tercera parte de las estrellas del cielo, entonces que hizo caer a esos ángeles. 사람이 죽으면 귀신이 돼서 또 돌아다니는 게 아닙니다. No es que cuando las personas mueren se vuelven fantasmas y van de aquí para allá. 사람은 딱 세 종류에 있어요. Hay tres tipos de personas. 하늘에 있는 자, Las personas que están en el cielo, 땅 위에 있는 자, las personas que están en la tierra, 땅 아래 있는 자. las personas que están debajo de la tierra. 지금 천국
살아있는 사람 지옥, 나머지 공중 떠다는 건 다 사단 귀신 마귀라니까. Y entonces los que están en el cielo, los que están en la tierra y los que están en el infierno, el resto está, y los que están en la potestad del aire, ellos son demonios. 죽었던 아버지, 죽었던 아이 모습으로 나타난 것은 광명한 천사로도 가정할 수 있는 사단이 속이는 거예요. 미혹하는 거예요. Entonces si aparece la apariencia del padre o del hijo que había muerto, entonces es un engaño de Satanás que se disfraza también de ángel de luz. 천사 3분의 1을 데리고 떨어졌다니까 귀신들하고. Entonces llegó una tercera parte de las estrellas del cielo y los volvió demonios. 천사 장이 타락된 게 사탄입니다. Entonces Satanás, que era un arcángel, cayó. 마귀예요. Es el diablo. 그 3분의 1의 천사들이 따라 떨어진 게 더러운 귀신들이라니까. Y entonces cayó una tercera parte de los ángeles del cielo y entonces ellos se volvieron los demonios. 막 돼지떼에 들어가고 예수님 쫓아내고 했잖아요. Y entonces Jesús los había reprendido para que entraran los cerdos y también fueran echados al agua también. 얼마나 능력이 있겠어요. Entonces, ¿qué tan poderoso será Satanás? 태권도 8단이 도둑놈이 되면 얼마 싸움 잘하겠어요. Entonces imagínense que si un atleta de taekwondo que tiene hasta el octavo dan, entonces se vuelve un ladrón, ¿qué tan bueno será peleando? 요한계시록 20장 2절에 옛뱀 용을 잡으니 곧 옛뱀이요 마귀요 사탄이라. Y entonces en Apocalipsis 22 nos dice que prendió al dragón y que se llama la serpiente antigua, el diablo Satanás. 두 번째로 사탄은 거짓의 아비입니다. Entonces es el padre de mentiras, Satanás. 요한복음 8장 44절에 너희는 너희 아비 마귀에게서 났다. En Juan 8:44, vosotros sois de vuestro padre el diablo. 아비의 욕심대로 너희가 행한다. Y los deseos de vuestro padre queréis hacer. 아비의 욕심이 뭐죠? ¿Cuáles son los deseos del diablo? 지극히 Del 높은 padre? 자와 비기겠다. Entonces yo me opondré al Altísimo. 하나님의 자리에 내가 앉겠다. Y entonces yo estaré en el lugar de Dios. 처음부터 살인한 자예요. Desde el principio ha sido homicida. 결국 이 언약을 아담과 하와가 놓치니까 가인이 아벨을 죽일 뻔했다니. Y entonces al perder este pacto, como Adán y Eva perdieron este pacto, entonces Caín también llega a matar a Abel. 하나님 말씀 놓치면 자녀 문제 오는 거예요. Y entonces si nosotros perdemos la palabra de Dios, vienen los problemas del hijo. 어떻게 형이 동생을 돌로 쳐 죽이면? ¿Cómo es que un hermano puede matar al hermano? 진리가 그 속에 없으므로 거짓을 말한다. Y entonces no hay verdad en ellos y tú lo que habla todo es mentira. 사단의 정체가 공중의 권세 잡은 자입니다. Y es el que tiene la potestad del aire. 세상 임금이에요. Y es el príncipe de este mundo. 신자의 대적이에요. Y es el enemigo de los creyentes. 베드로전서 5장 8절에 근신하라 깨어라 너희 대적마귀가 우는 사자같이 두루다니며 삼킬 자를 찾고 있다. Primera de Pedro 5:8 nos dice que nosotros tenemos que estar despiertos. ¿Por qué? Porque el diablo anda como león rugiente buscando a quien devorar. 사상 귀신의 뜻이 뭐냐? Y entonces, ¿qué significa Satanás? 사단은 반역자, 반혁명자. Entonces, rebelde o antirrevolucionario. 마귀는 이간자. Diablo significa divisor. 하나님의 형상대로 창조된 인간을 이간시키는. Entonces, él divide a Dios y al hombre. 고린도후서 4장 4절에 보면 미혹의 영. Entonces, 2 Corintios 4:4 es el espíritu de engaño. 고린도후서 11장 14절에 보면 광명한 천사로도 가정하고 바꿀 수 있답니다. En 2 Corintios 11:14 nos dice que se disfraza aún de un ángel de luz para engañar. 말세 때 보면 별의별 이적과 기사를 행할 수도 있다고 돼 Y 있어요. en los tiempos postreros se puede hacer todo tipo de señales y prodigios. 마리아상 눈에서 피눈물이 계속 나오는 게 있대요. Entonces dicen que hay una estatua de María que llora sangre. 나오면 뭐합니까? 빨간 물이. Y entonces si hay un poco de agua roja ahí, ¿qué? 그게 하나님입니까? Entonces ¿acaso esto es Dios? 그게 다 미혹받고 있어요. Es que es un engaño. 광명한 천사로도 가정한다는 게 Se disfraza 사단이. de ángel de luz incluso. 마태복음 4장에 보면 사탄은 성경 구절을 인용도 한다니까. Y entonces en Mateo 4 podemos ver que Satanás hasta utiliza los versículos bíblicos. 하나님의 말씀이 하고 성경 갖다 대서 미혹시켜요. Y entonces los engaña incluso diciendo, esta es la palabra de Dios. 예수가 그리스도라는 말씀 가지고 안 보면 다 Y si 속아버린다니까. no lo vemos con la palabra que Jesús es el Cristo, somos engañados todos. 그러니까 적그리스도까지 돼버리죠. Pues hasta nos volvemos anticristo. 아멘. Amén. 이거 분별하는 눈이 열리기를 주의 이름으로 Los 축복합니다. bendigo en el nombre del Señor para que tengan los ojos para discernir esto. 귀신은 뭐냐? ¿Qué son los demonios? 사단의 종들로 범죄한 천사들의 무리라고 돼 있어요. Entonces son las huestes de los ángeles que pecaron, siendo siervos de Satanás. 베드로후서 2장 4절에 보면 하나님이 범죄한 천사들을 용서하지 아니하시고 지옥에 던져 어두운 구덩이에 두어 심판 때까지 지키겠다. Y entonces en 2 de Pedro 2:4 nos dice que estos siervos no son perdonados por Dios, sino son presos y Él los tiene siendo presos hasta el día del juicio. 얼마나 사단이 대단해요. Entonces, ¿qué tan grande es Satanás? 천사들 3분의 1을 미혹시켜가지고 같이 쫓겨났다니까. Entonces engañó a una tercera parte de los ángeles y entonces es echado fuera. 사단의 목적이 뭐냐? ¿Cuál es el objetivo de Satanás? 요한복음 10장 10절에 도둑이 오는 것은 도둑질하고 죽이고 멸망시키려고 한다. En Juan 10:10 dice que Él viene para hurtar, matar y destruir. 뱀에게 이야기한 내용이 있죠. 하나님이 저주를 줄 때. Entonces cuando Dios maldice a la serpiente le dice algo.
배로 다니면서 Entonces que se arrastrará sobre su vientre 흙을 먹을지니. y que comerá polvo. 뱀이 흙을 먹어요? Entonces, ¿acaso las serpientes comen polvo? 흙 안 먹죠. No comen polvo, 뭐 ¿verdad? 짐승 잡아먹죠. Ellos se comen algunos otros animales. 아담이라는 어원 자체가 흙이라는 의미가 들어있는 거예요. Pero Adán, esta palabra en sí significa polvo. 인간을 잡아먹는 거예요. Entonces él se come a los hombres. 우는 사자같이 두루다니며 삼키는 거예요. Anda como un león rugiente buscando a quien devorar. 하나님이 최고로 만들어 놓고 보시기에 좋았다라고 말했던 결정체를 갖다가 미혹하고 죽이려고 하는 게 사단의 공격이다. Entonces lo que Satanás más desea es intentar matar y destruir y hurtar a aquellos que fueron creados para la mayor bendición de Dios. 마태복음 4장 1절에 10절에도 보면 예수님까지 시험한 완전한 희한한 존재가 이 사탄이에요. Mateo 4 del 1 al 10 podemos ver que Satanás es un ser tan raro que incluso tienta a Jesús. 제가 이걸 두고 생각해 봤어요. Y yo pensé en eso mucho. 어디 감히 예수님을 시험할까? ¿Cómo se atreve a tentar a Jesús mismo? 딱 답이 나왔어요. Y entonces puede ver la respuesta. 있을 수 없는 일이 생겼거든요. Es que es algo que no puede ocurrir. 말도 안 되는 일이 일어났어요. Está ocurriendo algo que no tiene ni sentido. 하나님이 사람의 몸을 입고 왔다니까. Es que Dios vino como en cuerpo de hombre. 이게 진짜인가? Entonces, ¿será que es verdad? 말도 안 되는데. Es que no tiene sentido. 꼭 물은 거예요. Y entonces preguntó. 첫사람 아담은 사단의 미혹에 깡그리 당하고 실패하고 망해버렸어요. El primer hombre, Adán, fue destruido totalmente por el engaño de Satanás. 두 번째 아담, 마지막 아담으로 온 예수님이 아담이 실패했던 그 시험을 받아서 완전히 말씀으로 승리했다니까. Y el segundo Adán también fue tentado por Satanás, pero tuvo victoria con la palabra completamente. 어떤 걸 갖고 시험했는 줄 알아요? ¿Y saben qué es lo que tentó? 세 가지 시험을 했어요. Tres cosas. 40일 금식하니까 너무 배고프잖아요. Entonces estaba ayunando 40 días y tenía mucho hambre. 딱 빵 모양으로 생긴 돌을 들고 가. 이거 너 능력 있으니까 빵으로 만들어 먹어봐. Y entonces le lleva una piedra que puede parecer pan y le dice, tú tienes poder, haz de esta piedra pan. 그 돌을 빵으로 만들어 먹는 순간 예수님은 그리스도의 일을 한 게 아니라 육신대로 그리스도의 일을 하는 거기 때문에 안 했어요. Y entonces Jesús no lo hizo porque en el momento en el que Él convierte esta piedra en pan, hace la cosa humana y no de Cristo. 사단은 여러분들에게 먹고 사는 경제 문제, 육신적인 걸로 공격하게 돼 있다니까. Entonces Satanás los ataca con el problema de comer y el problema de la supervivencia y el problema económico. 사람이 떡으로만 사는 거 아니다. Entonces no solo de pan vive el hombre, 하나님의 입으로 나오는 말씀으로 산다. sino en la palabra de Dios que sale de su boca. 그러니까 성전 꼭대기로 두 번째 시험을 하고 세웠어요. Y entonces también lo lleva a un precipicio. 뛰어내려봐라. Lánzate. 기록된 말씀에 천사들이 발을 받쳐준다고 안 했냐? Está escrito que los ángeles van a sostener tus pies, ¿o no es así? 내가 예수님 같았으면 뛰어내렸다니까. Y si yo hubiese sido Jesús, yo me hubiera lanzado. 잘 봐 하면서 확 뛰었을 거예요. Le hubiera dicho, mira bien, y me hubiera tirado. 그러는 순간 예수님은 육신대로 자기 능력을 쓰는 거예요. Pero en este momento Jesús hubiera utilizado su poder de manera física. 주 너희 하나님 시험하지 마라. Entonces le dice que no pruebes a tu Dios. Y lo tercero, 천하만국을 보여주고 내게 절하면 이거 다 주겠다. y le enseña todos los reinos del mundo, y si tú te arrodillas ante mí, yo te daré todo. 자기한테 절하래요. Entonces tú arrodíllate ante mí. 경배 대상을 바꾸는 거예요. Y entonces está cambiando a aquel que debe recibir toda la gloria. 무엇을 예배하는 거야? Y entonces para que le dé el culto a 예수님이 él. 말씀으로 완전히 깨버렸다. Y entonces lo destruye con la palabra de Jesús. 육신적인 시험, Entonces estas tentaciones físicas. 명예심, 성공, 자랑의 시험, Y también las tentaciones de lo que es el prestigio y también la fama. 결국은 자기 인생 자체를 경배 대상을 바꾸는 배교하는 시험까지 했다니까. Y también hasta lo tentó para que cambiara a quién le daba el culto. Le cambió para que traicionara a Dios. Para esto lo intentó tentar. 데살로니가 후서 2장 9절에 10절에 보면 Y si nosotros también podemos ver 2 Tesalonicenses 2 del 9 al 10. 악한 자의 활동은 여러 가지 표적과 능력을 가지고 불의의 속임수로 딱 여러분들을 미혹시킵니다. Y entonces estas obras del maligno entonces están varias señales y portentos para que los engañen. 그래서 에베소서 6장 10절에 20절 entonces, 머리끝부터 발끝까지 하나님의 전신갑주를 취해라. En Efesios 6 del 10 al 20 nos dice que de pies a cabeza nos tenemos que poner la armadura de Dios. 예수가 그리스도라는 비밀로 구원받은 거 투구. Entonces también el diezmo de la salvación, que es la salvación que Jesús es de Cristo. 예수가 그리스도는 의의 흉배. Y la coraza de justicia que Jesús es de Cristo. 예수가 그리스도는 진리의 허리띠. Y también ceñirnos los lomos con la verdad que Jesús es de Cristo. 믿음의 방패. Y también el escudo de la fe que Jesús es de Cristo. 예수가 그리스도라는 것을 전하는 평안의 복음에 예비된 신. Y también el calzado del evangelio de la paz, que es proclamar que Jesús es de Cristo. 예수가 그리스도는 성령 하나님의 말씀의 검. Y también también lo que es la espada de la palabra de Dios, que es la palabra que Jesús es de Cristo. 예수 그리스도 이름으로 하나님과 무시로 기도하는 소통. Y también esa comunicación que tenemos siempre con Dios, que Jesús es, a través del hecho que Jesús es de Cristo. 머리끝부터 발끝까지 완전히 무장해라. Entonces nos tenemos que armar de pies a cabeza.
아담과 하와가 범죄한 이후에 무화과로 가렸죠. Entonces Adán y Eva se cubrieron con hojas de higuera cuando ellos pecaron. 근데 거기서 창세기 3장 21절에 하나님이 가죽옷으로 수치와 능력을 가려줬어요. Pero en Génesis 3:27 podemos ver que Dios cubrió toda su vergüenza con pieles de animal. 그게 발전된 게 하나님의 전신갑주예요. Y entonces podemos ver que esto avanza a ser la armadura de Dios. 머리끝부터 발끝까지 예수가 그리스도다. Entonces de cabeza a pies el hecho que Jesús es de Cristo. 그게 그리스도로 옷 입는 거예요. Esto es vestirse de Cristo. 빛의 갑옷. Entonces es como esta armadura de luz. 예수가 그리스도라는 것의 갑옷. Entonces la armadura que Jesús es de Cristo. 그 입는 사람들을 보고 전도자라 그래요. Y entonces aquellos que se arman de esto se llaman evangelistas. 그들은 성경의 복음, 성경의 전도, 당대 세계복음화의 목표를 놓고 싸우는 사람들이라. Y estas personas son las que tienen el evangelio de la Biblia y también el evangelismo de la Biblia, que tienen la evangelización mundial y luchan con esto. 아멘. Amén. 그래서 사단은 옛뱀이고 사단의 속임수는 교묘하게 파고들어서 하나님의 말씀을 놓치게 만들고 하나님과 단절시키는 게 사단의 전략이다. Por eso la serpiente antigua, el susurro de Satanás es el hecho de que nosotros nos engaña de una manera muy sutil para que nosotros perdamos a Dios y seamos engañados. 이사야 59장 2절 죄에 대해서 한번 보겠습니다. Vamos a ver acerca del pecado en Isaías 59:2. 오직 너희 죄악이 너희와 하나님 사이를 갈라놓았고 너희 죄가 그의 얼굴을 가리어 너희에게서 듣지 않으시게 함이니라. Nos dice que vuestras iniquidades han hecho división entre vosotros y su Dios para que él oculte su rostro para no oír. 성경에서 말하는 죄가 뭡니까? ¿Qué es el pecado del que nos habla la Biblia? 죄라는 것을 설명하는 여러 가지 원어 뜻이 있지만 Hay varias palabras que explican lo que es el pecado. 하마르티아라는 말이 있어요. Hay una palabra que se llama amartia. 이 말이 뭐냐? ¿Qué es esta palabra? 죄라는 것이 뭐냐? ¿Qué es el pecado? 여러분들 화살을 쫙 당겨가 탁 쏘는 그 관역이 있죠. Entonces ustedes pueden ver un blanco y cuando ustedes disparan una flecha como un arco. 활을 쏘는 사람이 활을 그 관역에 정확하게 맞추기 위해서 쏘았어요. Y entonces el arquero entonces disparó con esta flecha para que fuera a caer en el centro del blanco. 근데 화살이 날아가다가 그 관역을 맞추지 못하고 넘어가 버렸다. Y entonces digamos que esa flecha no puede caer en el blanco sino se pasa del blanco. 또 밑으로 힘이 약해갖고 앞에 떨어져 O 버렸다. digamos está débil y entonces cae en medio. 좌우로 옆으로 새버렸다. O digamos se va a la izquierda o a la derecha. 싹 다 죄예요. Todo eso es un pecado. 비슷하게 맞아도 죄예요. Y aunque verdaderamente sea similar, es un pecado. 뭐만 죄가 아니냐? ¿Qué es lo único que no es pecado? 관역의 정중앙에 딱 꽂힌 것. Ser certero y que esta flecha caiga en el centro. 관역 중앙에 딱 꽂힌 건 그럼 뭘까? Y entonces, ¿qué es el hecho de que esto caiga en el centro? 그게 하나님의 의예요. Es la justicia de Dios. 그게 하나님의 의라고. Y esa es la justicia de Dios. 성경 66권 전체를 가지고 어디를 열어도 예수가 그리스도라고 하는 관역에 정확하게 꽂혀서 바라볼 때 그것만 하나님의 의고 나머지가 다 죄예요. La verdad es que con los 66 libros de la Biblia cuando lo abrimos y podemos proclamar que Jesús es de Cristo precisamente, entonces esto es el blanco y esto es lo certero que Dios desea, esta es la justicia de Dios. 하나님의 소원이 내 소원되고 하나님의 계획이 내 계획대에서 사는 것 외에 모든 건 다 죄다. Entonces aparte del hecho de que el plan de Dios sea mi plan y que la voluntad de Dios se vuelva mi voluntad, el vivir de otra manera es un pecado. 성경이 보면 믿음으로 하지 아니한 모든 것은 죄다. En la Biblia nos dice que todo lo que no hacemos con fe es un pecado. 예수가 그리스도라는 믿음 없이 전도하고 예수가 그리스도라는 믿음 없이 기도하고 예수가 그리스도라는 믿음 없이 찬양하는 건 죄 짓는 거하고 똑같다. Entonces el evangelizar sin la fe que Jesús es de Cristo y si nosotros alabamos sin la fe de que Jesús es de Cristo y si nosotros hacemos todo sin la fe de que Jesús es de Cristo es un pecado. 찬송과 영광과 존귀를 오직 하나님께 돌려야지 다른 데 돌리지 않는다고 돼 있다니까. Entonces tenemos que rendir toda la gloria y la honra y todo a Dios y no a nada más. 아멘. Amén. 죄가 뭐냐? ¿Qué es el pecado? 하나님의 말씀을 놓치는 거예요. Es el perder la palabra de Dios. 하나님의 말씀이 누구예요? ¿Y quién es la palabra de Dios? 요한복음 1장 1절에 14절. En Juan 1 del 1 al 14. 예수가 그리스도라는 이거 놓치는 게 죄라니까. El perder el hecho de que Jesús es de Cristo es el pecado. 어떤 걸 해도 예수가 그리스도구나. Y cualquier cosa tiene que decirnos que Jesús es de Cristo. 이거 놓치고 하니까 자꾸 낙심되고 실망하고 한계가 오고 고통받는 거 아니에요? Y por perder esto es que nosotros nos deprimimos y estamos derrotados y estamos decaídos. 내 백성이 지식이 없어 망한다. Mi pueblo perece por falta de conocimiento. 하나님 아는 지식, El conocimiento de conocer a Dios. 예수가 그리스도라고 아는 지식, Y el conocimiento de conocer que Jesús es de Cristo. 이거 놓치고 사는 게 죄악이라니까. Las personas que pierden esto, el vivir perdiendo esto es el pecado.
하나님 말씀 놓치고 하는 착한 선행, 윤리, 도덕, 봉사 다 죄가 되는 Y 거예요. entonces todas las buenas obras, todo lo ético, todo lo moral y todo lo filantrópico que hacemos perdiendo la palabra de Dios es un pecado. 첫 번째 죄의 심각성입니다. Entonces vamos a hablar de la severidad del pecado primero. 창조 원리대로 하나님 형상대로 인간은 창조됐는데 Entonces los principios de la creación, y en esto ocurrió el pecado de violar estos principios de la creación. 이사야 59장 2절에 오직 너희의 죄악이 Isaías 59:2, que solo nuestro pecado. 하나님의 말씀을 놓친 이것이 하나님과 인간 사이를 갈라지게 만들었다. Entonces el perder la palabra de Dios es lo que nos ha dividido de Dios. 왜 하나님과 Y 갈라집니까? porque estamos divididos, separados de Dios. 베드로전서 1장 16절에 하나님은 거룩 그 자체이기 때문에 Entonces en 1 Pedro del 1 al 16 nos dice que Dios es santidad, es santo en sí. 하나님은 죄악과 같이 있을 수가 없어요. Dios no puede estar con el pecado. 아멘. Amén. 하나님은 거룩하십니다. Dios es santo. 그래서 하나님과 단절되게 된 거예요. Por eso es que nosotros somos cortados de Dios. 그 죄의 결과로 정령 죽어야 돼요. Y como resultado de este pecado tenemos que morir ciertamente. 로마서 6장 23절에 죄의 삭은 사망이다. Romanos 6:23 nos dice que la paga del pecado es la muerte. 그래서 모든 인간이 죽는 것이에요. Por eso es que todas las personas mueren. 나는 죄 없다 이런 불신자 있죠. Entonces hay no creyentes que dicen yo no tengo pecado. 죽어요. Ellos mueren. 죄 때문에. Es por el pecado. 다 죽어요. Todos mueren por el pecado. 죄 때문에. Por el pecado. 정령 죽으리라. Ciertamente morirás. 그런데 나는 부활이요 생명이니. Pero Él nos dice yo soy la vida y la resurrección. 나를 믿는 자는 죽어도 살겠고 Y nos dice que los que creen en mí aunque mueran vivirán. 무릇 살아서 나를 믿는 자는 영원히 죽지 아니한다. Y aquellos que están vivos y creen en mí no morirán eternamente. 영원히 죽지 않은 생명을 받게 된다니까. Porque ellos recibirán la vida de no morir eternamente. 영생은 곧 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 독생자 예수 그리스도를 믿는 것이다. Y entonces la vida eterna es creer en Dios y aquel unigénito que Él envió. 인류의 최초의 범죄가 뭐예요? ¿Cuál es el primer pecado del hombre? 창세기 2장 17절에 하나님의 말씀을 안 믿고 사단의 말을 믿은 죄라니까. Entonces en Génesis 2:17 no creer en la palabra de Dios sino creer en la palabra de Satanás. 누가 사기를 당합니까? Entonces ¿quién es el engañado? 사기꾼 말 들으니까 그렇죠. Entonces nosotros somos engañados porque escuchamos al engañador. 사기꾼들이 처음에 잘해준다니까. Entonces los engañadores, los charlatanes son muy buenos al principio. 결정적일 때 사기를 쳐버려요. Pero en el momento decisivo ellos engañan. 예수가 그리스도는 이 원색의 말씀 안 붙들면 여러분 속게 돼 있다니까. Y si no se aferran a la palabra original que Jesús es de Cristo, ustedes serán engañados. 그 내용이 뭐냐? ¿Qué es este contenido? 결국은 하나님과 같이 될 수 있다라는 미혹, 화려한 조건 때문에 속아버리는 거예요. Es el engaño de poder ser como Dios y por esas condiciones es que son engañados. 창세기 3장 7절에 하나님의 형상대로 창조된 인간이 육체가 돼버렸어요. Entonces en Génesis 3:7 podemos ver que el hombre que fue creado a la imagen de Dios se volvió carne. 죄의 결과로 창세기 3장 16절에 고통이 더해지고 El resultado del pecado nos dice que es este sufrimiento en Génesis 3:16. 창세기 3장 17절 18절에 이제 땅이 대적해서 땅이 가시나무와 엉겅퀴를 내는 농사를 해야 되는 존재가 Y 돼버렸다니. entonces en Génesis 3:17 nos dice que la tierra en sí es maldita y que uno ahora tiene que labrar porque la tierra produce espinos y cardos. 원래 아담은 농사 안 하고 그냥 따먹으면 된다니까. Adán era un ser que no tienen que plantar, simplemente comía y ya. 근데 이제는 농사를 해가 자기가 키워서 먹어야 돼요. Pero ahora el hombre tenía que labrar la tierra para poder comer. 수고해야 먹게 됐다니까. Entonces él tenía que padecer para comer. 그리고 창세기 3장 19절에 너는 흙이니 흙으로 돌아가라. Y en Génesis 3:19 nos dice, pues polvo eres y al polvo volverás. 이게 흙입니까? Entonces ustedes creen que esto es carne, que esto es polvo, 근데 흙으로 돌아가요. pero dice que regresar al polvo. 하나님의 형상이. La imagen de Dios. 하나님의 대리 통치권자가 Entonces aquel que tiene toda la soberanía para poder conquistar. 하나님의 말씀 놓치가지고 Aquellos que perdieron la palabra de Dios 흙이 됐다니. se vuelven polvo. 피조물 중에 가장 낮은 자리거든요. Entonces se vuelven más bajo de toda la creación. 얼마나 비참해요. Entonces es algo patético, 얼마나 안타까워요. algo que da mucha pena. 그게 죄라니까. Es el pecado. 죄가 하나님과 인간 사이를 갈랐는데 말씀 놓친 그 죄 때문에 다 망하고 있는 Y 거예요. entonces pierden el pecado y pierden la palabra de Dios y por perder esta palabra es el pecado. 그리고 창세기 3장 20절에 보면 하와가 모든 산자의 어미로 이제 후대를 낳는데 그 후대부터 이런 고통이 일어나고 문제가 일어나서 가인이 아벨 죽이는 역사까지 간다니까. Y si miramos en Génesis 3:20 dice que Eva es la madre de todos los vivientes, entonces hay problemas en la siguiente generación, hay tanto problema que hasta Caín mata a Abel. 근데 출애굽기 20장 4절에 5절 보면 Y si miramos en el Éxodo 20 del 3 al 4 하나님의 말씀을 온전히 순종하면 천대까지 복을 받는다. nos dice que si obedecemos a la palabra de Dios incluso las 1000 generaciones detrás serán bendecidas. 말씀 놓치고 우상 숭배하면 3, 4대가 망한다. Pero si perdemos la palabra de Dios y hacemos idolatría hasta la
tercera y cuarta generación serán destruidas. 여러분들이 예수가 그리스도라는 말씀 회복해버리면 여러분들 후대와 가정, 가문 다 살아나게 돼 Y si 있다니까. restauramos verdaderamente la palabra que Jesús es Cristo, toda la siguiente generación, la línea familiar y toda la familia cobra vida. 쿠바까지 살아나고 Hasta Cuba cobra vida. 중남미가 살아나고 Y toda Latinoamérica cobra vida. 당대 세계가 살아나게 돼 Y 있다. también en estos tiempos se salva todo el mundo. 아멘. Amén. 지식이 No es 아니라니까요. un conocimiento, 공부가 아니요. no es un estudio. 이거 아는 사람이 앞에 나가 찬양해 보세요. Entonces las personas que saben eso tienen que salir y alabar. 사울에게 임했던 악신이 떠나가는 일이 일어난다니까. Y así es como los demonios que están con Saúl fueron echados fuera. 바울과 신라가 빌립보 감옥에서 찬양했을 때 옥토가 흔들리고 문 열렸던 그런 기적이 일어나요. Y entonces ocurren milagros así como cuando Pablo y Timoteo y cuando Silas estaban en la cárcel y ellos alababan, entonces se abren las cárceles. 제발 쿠바에서는 그런 찬양하는 사람이 일어나기를 주의 이름으로 Y 축복합니다. los bendigo en el nombre del Señor para que en Cuba se levanten las personas que tienen esta alabanza. 전도자들의 찬양은 다르다니까. Entonces la alabanza de los evangelistas es diferente. 대학교에서 무슨 전공해갖고 부르는 찬양하고 달라요. Entonces es diferente a las personas que pueden alabar de una manera más estudiada que verdaderamente lo hicieron en la universidad. 모든 흑암운동 공허가 다 떠나가요. 찬양만 해도. Entonces si alabamos verdaderamente todas las tinieblas, todo el vacío y también todo el desorden se va. 그런 사람이 기도하면 사단의 하늘로서 번개같이 떨어진다니까. Y cuando estas personas oran, entonces Satanás cae del cielo como un rayo. 그런 찬양과 기도가 여러분들 통해 시작되기를 주의 이름으로 축복합니다. Y yo les bendigo para que esta oración y esta alabanza empiecen en ustedes. 아멘. Amén. 창세기 22장 24절에 보면 Y si nosotros miramos Génesis 3, 창세기 22 al 3장 24. 22절에서 24절. Entonces Génesis 3, 22 y 24. 그런데 놀라운 사건이 있어요. Hay algo sorprendente. 그럼에도 생명나무 중앙에 있는 그 실과를 먹으면 영생할 수 있대 곧바로. Y entonces nos dice que cuando ellos comían del árbol que estaba el árbol de vida, entonces ellos podían tener vida. 근데 하나님 인간을 몰아내고 그 길을 막아버렸어요. 생명나무의 구원의 길을 막았다니까. Pero Dios paró este camino de la vida para que vivan eternamente. 동산에 나무가 하나 있었어요. 중앙에 두 개가 있었어요. Entonces había un árbol en el centro del huerto o habían dos. 두 개거든. Habían dos. 선악을 알게 하는 나무와 생명나무가 있다니까. Está el árbol de la ciencia del bien y del mal y estaba el árbol de la vida. 생명나무 열매를 먹어버리지. Entonces ellos comieron del árbol, ellos tenían que comer del árbol de la vida. 선택을 누가 했어요? Pero ¿quién eligió? 사단이 미혹했지만 인간이 선택한 거예요. Aunque Satanás se engañó, el hombre fue quien eligió. 왜 하나님 그거 만들어놨습니까? 틀린 질문이에요. Entonces, ¿por qué Dios hizo este árbol? Es algo erróneo preguntar esto. 축복의 약속이라니까. Porque es una promesa de bendición. 아담과 하와는 그 사단의 미혹과 공격을 이길 수 있는 지혜, 지식, 신분, 권세 다 가지고 있었어요. Es que Adán y Eva tenían toda esta sabiduría, tenían la autoridad y también tenían todo el conocimiento para poder vencer este engaño de Satanás. 선택을 거부할 수 있는 힘이 있었다니까. Y ellos tenían la elección y el poder para poder negar este engaño. 그럼에도 하나님처럼 되고 싶어서 사단의 말을 믿은 거예요. Y a pesar de eso querían ser como Dios y por eso creyeron en Satanás. 그런 죄악이 어디 있어요? Entonces, ¿qué pecado hay así? 길 잃어버려가지고 막 돌고 있는 불쌍한 개 한 마리를 집에 데리다가 먹여줬다. Entonces digamos que nosotros trajimos a un perro de la calle que era pobre y lo trajimos a casa y le dimos de comer. 음식도 주고 Y le damos comida. 좋은 카펫도 깔아주고 Y le poníamos una buena alfombra. 영양제 주사도 맞아줬는데 Y también le poníamos inyecciones nutritivas. 주인이 만지려고 하니까 손가락 꽉 물어버려가 피를 냈다. Pero digamos que el dueño intenta tocarlo con la mano y entonces este perro muerde su mano. 그런 수준하고 비교 안 되는 짓을 한 거라니까. Entonces es algo incomparable siquiera a esto. 이해돼요? ¿Lo entienden? 그러면 그 개를 어떻게 해야 돼요? ¿Y qué hay que hacer con ese perro? 쿠바에서는 소를 못 잡아먹는다더라고요. Escuché que en Cuba no pueden comer a las vacas. 한국에서는 이상한 문화가 하나 있어요. Entonces en Corea tenemos una cultura así. 한국에서는 개도 먹어요. Entonces en Corea se comen hasta los perros. 아니 이구아나보다는 더 낫지 않나? 왜 그렇게 충격적인 얼굴을? Y ustedes ponen una cara de estar muy impresionados, pero ¿no creen que es mejor que comer iguana? 그런 주인 무는 개는 잡아 먹어버려야 된다니까. Entonces a estos perros que se oponen a su amo se los tienen que comer. 그랬는데도 곧바로 창세기 3장 15절에 여자의 후손이 뱀의 후손의 머리를 박살낼 것이라고 원시 복음으로 우리를 구원하는 길을 열어주셨다니까. Pero a pesar de esto, en Génesis 3:15 nos dice que la simiente de la mujer herirá la cabeza de la serpiente y nos da este proto evangelio para salvarnos. 죄의 종류가 뭐냐? Y entonces, ¿qué es lo demás? 세상 불신자들이 이해하는 윤리, 도덕, 사회, 규범, 법이 있어요. Hay un entendimiento del mundo del no creyente acerca del pecado que es el pecado ético, moral y de las normas sociales y las leyes. 근데 성경에서 말하는 원죄가 뭐냐? Pero ¿qué es el pecado del que nos habla la Biblia? El pecado 하나님의 original. 말씀을 놓친 죄. Es el pecado de haber perdido la palabra de Dios. 그러니까 에베소서 2장
하나님을 떠나는 순간 에베소서 2장 1절에 허물과 죄로 죽었던 너희를 살리셨도다. Y por eso es que en Efesios 2:1, cuando estamos separados de Dios, nos dice que Él nos salvó de nuestros delitos y pecados porque estábamos muertos en ellos. 뭐가 죽은 거죠? Entonces, ¿qué es lo que está muerto? 생명이 됐던 영이 죽었다니까. 하나님의 성령이 떠나버렸어요. Estaba muerto el espíritu que había sido viviente porque se había separado de Dios. 그러니까 인간이 육체가 돼버렸죠. Por eso el hombre se volvía carne. 핸드폰으로 비교를 하면 Si lo comparamos con un celular, 하나는 전화기가 돼요. entonces digamos un celular que funciona. 전화국하고 연결을 해가 번호를 누르면 전화가 돼. Y entonces uno puede llamar normalmente con ese celular. 근데 옆에 핸드폰은 모든 기능이 다 되지만 전화국하고 아직 등록을 안 해가 모든 기능은 되는데 전화만 안 되는 거예요. Pero digamos que hay otro celular que sí funciona y que tiene todas las funciones y lo único que no puede hacer es llamar. 똑같아요, 핸드폰이. Es lo mismo, ambos celulares son lo mismo. 다 된다니까. Y entonces ambos funcionan igual. 한쪽은 전화가 되고 한쪽은 전화가 안 돼. Pero uno puede hacer llamadas y el otro no. 그것처럼 지금 신자와 불신자의 차이는 똑같이 생각하고 마음 먹고 행동하지만 하나님과 교제하고 하나님과 소통할 수 있는 것만 안 되는 게 불신자라니까요. Y entonces los no creyentes y los creyentes pueden parecer iguales, que hacen lo mismo y que actúan de la misma manera, pero es una gran diferencia de que uno pueda comunicarse y que pueda estar con Dios al que no. 그러니까 요한복음 8장 44절에 너희는 너희 아비 마귀에게서 났다. 마귀가 아버지 노릇을 하면서 창악해 버렸어요. Por eso es que Juan 8:44 nos dice, vosotros sois de los padres del diablo. Entonces el diablo se apoderó del hombre. 뭐 오전은 여기까지만 하겠습니다. Entonces llegaremos hasta este punto en la tarde hoy. 요한에서 3장 8절에 보세요. Pero en 1 de Juan 3:8 nos dice 죄를 짓는 자는 마귀에게 속했다. que practica el pecado es del diablo. 마귀는 처음부터 범죄함이라. Y que el diablo él pecó desde el principio, él peca desde el principio. 나는 죄 없다는 사람 손 들어 보세요. Levanten la mano los que no tienen pecado. 죄 없는 사람이 어디 있어? ¿Hay alguien que no tenga un pecado? 하나님의 자녀도 죄 짓잖아요. Incluso los hijos de Dios cometen pecados. 죄 문제가 해결받았기 때문에 구원받는 거지. Y se solucionó nuestro pecado y por eso somos salvos. 과거, 현재, 미래에 제한 모든 죄를 십자가에서 예수님이 못 받고 우리를 의롭다 해주셨기 때문에 구원받는 거지. 우리는 죄 짓고 살잖아요. Y entonces todos los pecados del pasado, presente y futuro ya fueron solucionados en la cruz, y por esa cruz es que Dios nos dice que somos considerados justos, pero nosotros vivimos pecando. 바리새인 사두개인들이 자기들은 율법을 지키면 구원받는다고 폼 잡고 이렇게 딱 다녔어요. 딱. Y entonces los fariseos y los saduceos decían que ellos eran salvos porque no habían pecado, y entonces ellos andaban muy firmes y andaban caminando de una manera arrogante. 기도도 골방에 들어가서 하는 게 아니라 길거리 딱 서가 Y 할렐루야. entonces ellos no entraban en los cuartos a orar, sino ellos estaban en las calles y aleluya. 헌금도 그냥 하는 게 아니라 막 백시유시 이런 거 내가 헌금하는데 이러면서 헌금에 딱 넣고. Y entonces cuando ellos ofrendaban, no solo lo hacían solo así, sino ellos sacaban los 100 feudos y miren cómo estoy ofrendando, y lo ponían. 완전 외식주의자들. Entonces era algo muy externo. 그때 예수님이 딱 와서 질문 몇 가지를 해요. Pero Jesús viene y pregunta. 남자가 여자를 보고 음욕을 품은 것은 이미 가늠한 것이다. Entonces el hecho de que un hombre vea a una mujer y ya tenga estos pensamientos es el pecado. 남자 중에 예쁜 여자 쳐다보고 야 저런 여자랑 같이 살면 참 좋겠다 이런 생각 한 번도 안 해본 분 손 들어보세요. Entonces si hay algún hombre aquí que haya visto a una mujer hermosa y que haya pensado, yo me gustaría vivir con este tipo de mujer, el que no haya pensado esto, levante la mano. 그런 마음이 남자 마음에 없다면, 여자 보고 너무 이쁘다 그런 마음이 없다면 병원 가야 돼요. Entonces si entre los hombres hay alguien que no tenga este pensamiento de ver a una mujer hermosa y pensar esto, entonces tiene que ir al hospital. 하와이는 남자를 원래 여자 보면 좋아지게 만들었다니까 하나님이. Es que Dios creó a la mujer para que el hombre le gustara a la mujer. 근데 아무 여자나 덮치고 다른 사람의 아내를 덮치는 게 문제지. Pero el problema es solo ver a cualquier mujer y a las esposas de los demás. 하와이 가면 비키니 입은 여자들이 많아요. En Hawái hay muchas mujeres con bikini. 뒤에서 보면 줄밖에 안 보여. Y entonces cuando uno las mira de atrás solo mira la cuerda. 옆으로 일자 하나. Entonces solo mira como una cuerda para un lado, una cuerda horizontal. 밑으로 T자 하나. Y digamos una T abajo. 아슬아슬하다니까. Y entonces es algo que es muy inseguro. 목사들도 그런 여자 보면 은혜 돼요. Y entonces los pastores cuando miran a esas mujeres les da gracia también. 왜 저런 여자들은 교회 안 오지? 오면 잘해줄 건데 막 이런 생각 든다니까. Y entonces a veces algunos pastores piensan, porque estas mujeres no vienen a la iglesia porque las trataremos muy bien. 그런 생각하는 순간
강간한 거하고 똑같다고 예수님이 말을 했다니까. Y en el momento en el que uno piensa así, Jesús dijo que es lo mismo que él haber cometido este pecado. 바리새인들은 강간만 안 하면 죄 안 짓는 거지. Los 이렇게 fariseos 생각해요. pensaban, solo si yo no hago la acción es que no pequé. 심지어 형제가 형제를 미워한 것은 이미 살인한 거다. Y entonces el que un hermano oye al hermano es el ya haberlo asesinado, nos dijo él. 저는 내 동생이 막 말 안 들으면 목 졸라가 막 때리고 이랬거든요. Entonces yo cuando mi hermano menor no me obedecía, entonces yo lo agarraba del cuello y le pegaba. 한 번은 우리 친구들하고 놀러 가는데 동생이 형 나도 같이 놀러 가 하고 따라오더라고요. Y entonces yo iba a jugar una vez con mis amigos y una vez mi hermano menor me dijo, yo quiero ir también, hermano. 그 열받아가 이따만한 돌을 들어가 절로 안 가 이러면서 막 던지고 그랬다는 거예요. Y entonces me enojé mucho y entonces agarré una piedra de este tamaño y le dije, no te vas para allá, y le lancé la piedra. 아니 형제가 형제를 미워해도 살인한 거라면 Y entonces el hecho de que si un hermano odia al hermano, entonces él ya haberlo muerto. 동생 목 졸라가 두들겨 팬 건 토막살인 된 거지. Y entonces el haberlo agarrado del cuello y haberle pecado significa que ya lo decapité muchas veces. 나는 형제를 미워한 적 없다 손 들어보세요. Levante la mano si usted nunca han odiado a su hermano. 그랬더니 한 명이 손 들더라고. Y entonces había una persona que levantó la mano. 자기는 독자래. Y entonces dijo, yo soy hijo único. 혼자래 자기. 그러니까 형제가 없기 때문에. Entonces porque yo nunca he tenido un hermano, nunca le he odiado. 부모를 미워해 본 적, 어머니를 미워해 본 적, 아버지를 미워해 본 적 없다. 그런 사람이 어디 있어요? Y entonces, ¿quién no ha odiado alguna vez a su padre o a su madre? 근데 그게 살인한 거하고 똑같대요. Pero Jesús nos dice que esto es el haberlos asesinado ya. 자, 그럼 다 따라 하세요. Y entonces repitamos, 나는 살인범이다. yo soy un asesino. 죄 짓잖아요. Es que nosotros pecamos o no. 나는 강간범이다. O yo soy un fornicador. 다 지어왔잖아요. O ya todos lo hemos pensado. 근데 성경에서 말하는 죄는 그런 게 아니라니까. Pero el pecado que nos habla la Biblia no es este. 하나님의 말씀을 놓쳐버린 사는 모든 것, 호흡하는 모든 것이 다 죄 가운데 들어가 버려요. Entonces, si perdemos la palabra de Dios, el estar vivos, el respirar, todo esto es un pecado. 당연히 하나님의 말씀을 놓치니까 하는 것마다 자범죄를 할 수밖에 없지. 잘한다고 했는데 죄지. Y entonces, naturalmente, si perdemos la palabra de Dios, todo lo que hacemos es un pecado. Incluso los pecados personales que cometemos lo son. Aunque hagamos las cosas bien, es un pecado. 에베소서 2장 2절에 3절에 보면 Y si miramos a Efesios 2, del 2 al 3, 너희는 그 가운데 행했다. 죄 가운데 행했다. nosotros nos dice que nosotros vivíamos dentro de eso en algún tiempo. 이 세상 풍조, 세상 기준을 따라다녔지 않냐. 그게 죄라니까. Y que seguíamos las corrientes de este mundo. Entonces esto es un pecado. 죄가 뭐냐? 공중의 권세 잡은 자를 따라다니는 게 죄라니까. Y entonces el seguir a la potestad del aire, aquel que tiene la potestad del aire es el pecado. 곧 지금 불순종의 아들들 가운데서 역사하는 영. Y el espíritu que ahora opera sobre los hijos de desobediencia. 3절에 전에는 우리가 그들과 같이 그 가운데 행하여 육체의 욕심을 따라 행했다. Y que antes nosotros seguíamos los deseos de la carne siendo iguales que ellos. 육체의 마음에 원하는 대로 하고 살았다. Y nosotros seguíamos lo que quería nuestro corazón de la carne. 원하는 대로 하고 살면 행복할까요? Entonces si nosotros vivimos haciendo lo que nosotros queremos, ¿seríamos felices? 그런데 성경은 본질상 진노의 자녀로 살았다고 말하고. Pero que nos dice la Biblia que son aquellas personas que sí hacen lo que quieren, que son por naturaleza hijos de ira. 히브리서 2장 14절에 15절에 보면 Y si nosotros miramos en Hebreos 2, 14 al 15, 죽기를 무서함으로 일평생 사단에게 매여 종노릇 하는 자다. 그렇게 말하고 있습니다. nos dice que todos están bajo Satanás y son durante toda la vida siervos por temor de la muerte. 자식의 동노릇하고 돈의 종노릇하고 Y entonces ellos están en servidumbre de los hijos del dinero. 아예 교회 목회가 종노릇하는 인생이 됐어요. 비참하게 살아가는 사람들이 있어요. O el ministerio pastoral se vuelve una servidumbre, entonces viven una vida muy patética. 로마서 14장 23절에 보면 En Romanos 14, 23, 말씀을 따라 하지 아니하는 모든 것이 죄다. todo lo que no se hace de acuerdo a la palabra es un pecado. 말씀대로 하지 않는 모든 게 죄다. Entonces todo lo que no se hace de acuerdo a la palabra es un pecado. 믿음으로 하지 않는 모든 게 죄다. Todo lo que no se hace de acuerdo a la fe es un pecado. 아멘. Amén. 그거 회복하는 순간 완전히 승리한다는. Y en el momento en que restauramos eso tenemos victoria. 그러니까 당연히 우상 숭배를 하게 되죠. Por eso naturalmente tenemos que cometer idolatría. 하나님보다 더 사랑하는 게 나오잖아요. Y entonces hay cosas que amamos más que Dios. 고린도후서 5장 14절에서 18절에 보면 Y si nosotros miramos en 2 Corintios 5, del 14 al 18, 내가 예전에 예수 그리스도를 육신대로 알았다. antes yo conocía a Jesucristo según la carne. 육신의 목적과 계획을 통해 예수 이름으로 그거 원한다고 살았다. Y entonces yo vivía con los objetivos de la carne
carne y el deseo de la carne, y en el nombre de Jesucristo lo conocía así. 예수님 돈 벌게 해주세요. Entonces Jesús, permítame tener dinero. 왜 예수가 그리스도인데 내가 성공 못합니까? Entonces, ¿por qué si Jesús es Cristo yo no puedo tener éxito? 왜 예수가 그리스도인데 내 질병이 안 낫습니까? ¿Por qué si Jesús es Cristo mi enfermedad no sana? 왜 예수가 그리스도인데 내 아이들이 좋은 대학을 못 갑니까? ¿Por qué si Jesús es Cristo mis hijos no pueden estar en una buena universidad? 그게 예수 그리스도를 육신대로 하는 거라니까요. Eso es conocer a Jesucristo según la carne. 다시는 자기를 그들 자신을 위해 살지 아니하고 Pero ya no para que ya no vivan para sí, 십자가의 부활로 우리를 살리신 자를 위해서 사는 거라니까. sino que ahora vivimos para aquel que fue crucificado y que vivió por nosotros. 그게 새로운 피조물입니다. Eso es la nueva criatura. 그게 하나님과 인간을 화목케 하는 직책, 화목케 하는 말씀을 받은 사람의 삶이라니까. Y esa es la vida de aquellos que tienen el ministerio de reconciliación, de reconciliar a Dios y al mundo. 갈라디아서 2장 20절. Y en Gálatas 2:20, 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽었나니 juntamente soy crucificado con Cristo. 내 계획도 죽어야 돼요. Incluso mi pensamiento, mi plan tiene que morir. 내가 가지고 있는 목표도 죽어야 돼요. El objetivo que yo tenga tiene que morir. 내 것은 없다니까. Entonces lo mío ya no está ahí. 내 시간도 없어요. Y tampoco mi tiempo. 내 인생도 없어요. Y mi vida no está allí. 내 자식도 아니요. Y tampoco mis hijos. 내 미래도 아니요. Y tampoco mi iglesia. 하나님의 소원, Sino el deseo de Dios. 하나님의 계획, Y también el plan de Dios. 하나님의 뜻, Y también la voluntad de Dios. 하나님의 소원을 위해 사는 인생. Y nosotros vivimos por el deseo de Dios. 할렐루야. Aleluya. 그렇게 사는 게 하나님의 자녀예요. El vivir de esta manera es ser un hijo de Dios. 그게 죄의 권세를 넘어서서 사는 하나님의 자녀라니까. Y ese es el hijo de Dios que vive de verdad, traspasando esto lo que es el pecado. 우주 피조계를 대리 통치권을 받아가지고 대리 통치자로 살았던 그 직책이 이제 예수 그리스도로 말미암아 어떻게 바뀌는 줄 알아요? Y entonces este ser que vivía con este poder de gobernar y que tenía toda esta gobernación sobre el mundo, ¿cómo fue? 이제는 그리스도의 정권 대사가 되는 거예요. Ahora, gracias por Jesucristo, es un embajador de Cristo. 단번에 영원히 하나님 만나게 하는 참 선지자직을, 만인 선지자직을 받게 된다니까. Entonces recibe este sacerdocio, este real sacerdocio que es dado para poder expiar todo. 단번에 영원히 죄와 저주에서 해방시킬 수 있는 참 선지자직을 위임받게 돼요, 예수님한테. Y también ante Jesús recibe también el hecho de ser un verdadero profeta. Ahora somos profetas que pueden solucionar todo el pecado de la maldición y la muerte. 만인 제사장직. Entonces esto es el sacerdote universal. 그리고 완전히 사단의 권세를 단번에 우리께 때리고 승리하는 참된 왕직, 만인 왕직을 딱 받게 된다니까. Y también somos hechos reyes, somos realeza, entonces que pueden derrotar a Satanás gracias a su nombre. 누구를 만나도 단번에 영원히 하나님을 만나는 길을 선포하고. Entonces podemos declarar a cualquiera el camino para encontrarse con Dios. 죄와 저주에 빠진 사람에게 예수가 그리스도를 전해서 단번에 영원히 죄와 저주에 해방시키는 참 제사장직을 위임받고. Y también tenemos el real sacerdocio para verdaderamente poder expiar todo el pecado y la maldición que está sobre todas las personas, proclamándoles el camino. 사단 마귀 귀신의 세력을 가는 곳마다 깨뜨리고 무너뜨리는 참된 왕직, 만인 왕직을 딱 받게 되는 거라니까. Y también recibimos esta realeza universal para verdaderamente poder destruir la obra de Satanás y las tinieblas a donde sea que vayamos en su nombre. 더 멋있는 직을 받았어요. Ahora tenemos una posición más admirable aún. 그리스도의 정권대사. Ahora somos embajadores de Cristo. 에덴 동산에 그대로 있었다면 우리는 땅에서 살았을 거예요. Y si nosotros estuviésemos en el Edén, así como estaban en el Edén, hubiésemos vivido en tierra. 근데 이 창세기 3장 사건을 예수 그리스도의 십자가의 부활로 축복으로 바꾸어서 우리를 땅에 두지 아니하고 새 하늘과 새 땅 천국으로 우리를 옮기신다니까. Pero si nosotros estuviéramos en esta tierra, no resultaría, por lo que con la cruz y la resurrección de Jesús ahora no simplemente nos dio esta autoridad, sino nos dio un nuevo cielo, una nueva tierra y nos dio esta potestad. 아멘. Amén. 빌립보서 3장 20절에 En Filipenses 3:20 오직 우리의 시민권은 하늘에 있다. nos dice que nuestra ciudadanía está en los cielos. 그래서 우리는 이 땅에 살지만 하늘에 속한 사람이다. Por eso que vivimos en esta tierra somos personas del cielo. 우리가 이 땅에 사는 이유는 딱 하나죠. Entonces la razón por la que vivimos en esta tierra es una: 예수가 그리스도는 성경의 복음을 증거하려고. para predicar el evangelio que Jesús es el Cristo. 예수님의 전도 사도행전 그대로를 실현시켜 주님의 임재, 재림, 당대 세계문화를 완성하기 위해서 사는 거라니. Y nosotros vivimos para hacer este evangelismo como le dicen los cortos de
evangelios de la Biblia y también el libro de Hechos y para cumplir la evangelización mundial en esos días y para adelantar la venida del Señor. 이게 여러분들의 인생의 해답응답 결론으로 사무치게 되기를 주의 이름으로 Y 축복합니다. los bendigo en el nombre del Señor para que eso sea la conclusión, la respuesta y también la solución de toda su vida. 기도합시다. Vamos a orar. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. 쿠바를 축복하여 주옵소서. Señor, bendice a Cuba. 이 자리에 창세전에 영세전에 쿠바 복음화 중남미 복음화 당대 세계 복음화를 위해서 완전히 준비한 목사님들과 미셔너리와 중직자들과 사모님과 제자들을 찾아낼 수 있도록 축복하여 주옵소서. Bendícenos para que podamos encontrar a los pastores, a las esposas de pastores, a los misioneros, a todos los líderes, a todos los diáconos y a todas las personas que verdaderamente vayan a dar la vida por el evangelio que Jesús es de Cristo y que vayan a hacer la evangelización mundial en sus días. 주 예수 그리스도 이름으로 기도리옵나이다. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. 아멘. Amén.